Тааттатааҕы хартыына галереятын үлэһиттэрэ көҕүлээһиннэринэн улуус нэһилиэктэрин талба талааннаах дьонун уус-уран оҥоһуктарын көрдөрөр, билиһиннэрэр соруктаах «Тыа сирэ талаан биһигэ» диэн аатынан быыстапкалары тэрийии салҕанар. Бу күннэргэ Хара Алдан нэһилиэгин олохтоохторун үлэлэрэ дьон-сэргэ сэҥээриитин ылла. Манна сахалыы таҥастары, уруһуй хартыыналары, быысапка арааһын, мастан чочуллубут дьикти оҥоһуктары, сыалыһар тириититтэн хартыыналары, туойунан оҥоһуллубут киэргэллэри, онтон да атын үлэлэри быыстапкаҕа сылдьыбыт дьон-сэргэ сэҥээрэ көрдө. Мин бэйэм төрөөбүт дойдум дьоно сайда, үүнэ, тугу барытын хатыы үөрэммиттэрин бу выставкаттан көрүөм диэн эрэммитим. Онно оннук да буолла. Наһаа туоҥкай үлэлэр. Уонна бу хахалыы таҥаһы эдэр ийэлэр тигэр буолбуттар. Бэйэ-бэйэлэригэр майгыннаабат, наһаа үчүгэй фасоннаахтар.